Blossom Kingdom Education Ministry. School min ahile Hebron English ahi. Chulang hi le, boarding a um ho, hostel a um ho, umna mun ahi. NCC students from Blossom Blossom Hebron English High School. Tu thadana hung um thei e ti i mu thei na. Na ta chi ta. Isei da ham. Ka jil doh chu ahile, khatna chu discipline ahi na. Langa hi amaho stick ho hin che le, tisa le he. Man sa tama tama he. Bel. Bel, bel na. Bel. Hi amaho. Keiho jong hi training hoi ta ti lou lai ji va na. Ti he ti lou lai. Ki tampi le kihi, kihi. An kichai ding dan. Min ho to, min ho to, na. Min ho to, Min ho to, Start. Start, yes, na. My name is Rebecca Mei Hobike and I'm from Pasang Village. Thank you for your nice introduction. Tuni nikho hi, Bungpi area gamsunga um Blossom Hebron English High School in, chapang ho themjil ho khantou theina dinga computer hihen lang ahilou le NCC register hi toh kithona tuni nikho hi computer ho le uniform ho thensona kin ho ana kinei in, tuhin principal pa chomcha khat kihoulimpina nanei ute. Principal pa min ahile Jamngam Haokip ahin, simlai ho gelkhohna jal a na, umkha jong hilou hitobang, lhangsung hi khangtou hih jongle nangin chapang ho ngailutna jal a na, hitobang, computer class ho neipi ding ahilou le NCC ho jong training ho hi bolsah ding natin na. Hiche pa hi igel a hile chapang hon angailu e ti, itobang a khantouna anei thei ding ham ti pa hi chomcha nahin sei thei ding ham. Henge kipa um e. Hiche school ministry kiti hi, koi nam hijongle thupi pen khat chu ahin na. Pathen bantah chu education ahin. Education Ahi toh kilhonna school ministry a kahung lut pan ahi. Kahung lut na hi asot tan. Principal kahin pu na hi, mi school a kahin pu na hi kum 10 val ahi. Jehovah Pathen in chulai mun a hi anei chu kahi pon, anei tahtah hi, lhangsung mite ahi bouvin property kavesui dinga Pathen in eingansei ahin na. Eingansei na hi ken thupi pen kasah chu education kiti hi thutah, Pathen thutah ahi banga chu thutah kiti hi chate hinkhoa hung lutpi ding thupi pen kasah. Hiche toh kilhonna chu tulai technology hung hitan jeh a chu, education classroom a textbook ho sese focus a ibol ahile, avat tamtah um ding ahin, chea chu amaho ding gelkhohna hi. 2019 a pat a chu smart class kana lah pan u hitan. Smart class hi ana che jong thei pon. Ajeh chu oja ho hi smart class toh operate ha bol thei behseh lou lai. Computer, laptop ho bol til kihi jeh chun hahsamna um jep in na. Smart class vang chu 2019 a chu oja ni in phatecha ana chepi sa ahitan. Tua abana hi ahile, NCC hin tun chua chapang ho khu NCC class first unit ho ahi, first troop ho ahi. Hiche chapang ho dinga hi, ken pasal a jong numei a jong ani a bol, kana apply kana bol hin, 2020 a kana bol hin, school tamtah in abol jeh chun akichang jou pon. Ningkum chu Pathen phattheiboh jal in kum lhun langa chu eihin peh u hin. NCC hi tulai a value helou mi tamtah um nan tin, a value he jong mi tamtah um nan ahi. NCC hin, ipi ham, eima langa education lama chu nasatah a success lou ho jong chu active service langa alut nom uva ahile, hiche NCC certificate hi anei uva ahile preference chu nasatah a chang thei u ahin na. School drop ho um kha ahi jongle, ahung jao uva ahile, hichea kona hi, hiche certificate na kona hi, natoh neocha cha ahi jongle, active service ho a chu akimu thei u ahi ti lampi na, eiho lhang hi, education lam hi lhahsam behseh jeh uva chu, education seh seh chu hilou va, lampi dang a jong ama kenga din thei diu lampi chu ngaitona jal a chu, hiche nasatah a hung kingaito a, 2020 a apply kabol chu tukum, ningkum 2022 December a chu eihin che mo hin na. Pathen thangvah u tin. Abana hi hiche computer ahitan, computer hi ningkum a kona chu kana gon ahin. Kum 2020 a pat a mama chu kana gon ahin. Thin client kiti chu hi. Thin client kiti ho hi end computing system ahin. System khat seh seh hin computer 100 jong control thei ahin na. Hiche pa hi 2020 mama chu kana gon ahin, ahinla vangset umtah in lockdown ahung hile. Lockdown jeh chun imacha ana kibol thei pon. Ahinla kana cho, kana cho in thin client hi kana cho lhing tan. Tukum a hi monitor ho kahin cho pan a. Tukum a pat a hi monitor la kicho ahile, ling khat chu nei, certificate mong mong chu nei ngai kit nin. Adeh dia senior students ho dinga na. Certificate course ahilou va ahile chun amaho dinga kan kit lou ding ahi. Class mai mai a imo la pipi chu themcha khat bou knowledge anei u hin. Course, certificate course ahi teng ahile, lhang sunga ding hihen lang ahilouleh, ichapang ho hijongle, mi jouse chu lekha a chu ki success ji lou ahin na. Lampi chom chom a chu ki success ji ahin. Hijeh a chu hiche certificate course chu tua hi lha 3 a le lha 6 ma hi kahon pan ding ahin. Apa ama ho jong kai thei, chukit le ka school chapang senior lang ho jong akai nom nom hitia chu optional subject na kakoi ahin. Certificate course chu chelha ding ahin, NEDIT noiya. Chule adang sese, school chapang dang sese vang chu basic class a hitia chu kihil tho ding ahi. Oja jong hi BCA chai khat ka school chapang mama ahin. Ama chu kamansah ding ahi. Kole khonung geiya simlai ho khantou theina tampi ahin seidoh tan. Ahile computer a hi monitor hi 10 tobang ahin na. Ahile monitor 10 ahile student hi mi 300 lang ahin na. Mi 100, mi 200 ho chu computer class a jao thei diu ham, ahilou le amaho hi batch batch a um ding ham. Iti lam dola chu student 200 plus ho chun ipi ti computer hi abonchauva ahin jil thei diu ham ti pa chu chomcha nahin sei thei diu ham. Computer class hi theory hi a basic lang ho hi, aneo lang ho hi basic ahi bou na. Chua chu computer iti operate bol ding ham ti chu ahi, hiche hi hapta khat le hitia chu a batch a batch a na, a class a class a che ding ahi. Ahinla course a che ding mong mong ho chu ahile mi ama optional subject a hung kilhen ho chu hoitah a jingkah nilhah extra time a jong na. Extra time a hung kichepi ding ahi. Hiche chu course certificate ho hung hi ding ahi. Classroom a chu ahile basic na abon a lhangpi a kihil ding ahi na. Course certificate, certificate course ho chu lha thum ahin, CCC kiti ahin na. Computer concept course kiti ahin. Abana DTP ahin. Chuteni lha thum le lha gup ahin. DTP le CCC course chu ahile, chu amaho optional subject ahin. Mi hung tam lou ding ahin na. Chu senior class lang seh seh ahi ding. Aneo lang ho chu certificate course kibolsah le kan lou lai ding. Hia chu classroom class bou hi ding ahin. Alen 8, 9, 10 ho chun hiche course certificate ho chu 10 achai u toh kilhonna computer jong ana chai sao ding ahi. Chuchu. Ahile tua chun nan seina chun, certificate course pa hi lha ijat bol diu ham, ahilou le na phat hi chan ho tabang hi training hi jao diu ham na? Certificate course chu iva kasei tan CCC kiti le computer concept course chu lha thum ahi na. Lha thum na. Chuchu operate bol ding dan chule amin ho hiche hi ipi ham, iti on ding ham na. O, kihoulimna chu hichan chu na chai u tin. Ipi le NCC student ho kihoulimpina ana nei u te. Na min ho toh, na umna khat vin sei vo na le. Introduce yourself, okay? Your name? Only name and place. Name and your place. My name is Helena Hoineining Guite. From? From Khongta village. Khongta village na. Okay, pass it. I'm Ninehat Khongsai and I'm from Songpha village. Okay. My name is Nini Hoimite and I'm from Tisunzang village. My name is Hailey Haokip and I'm from Simo village. My name is Paininga Baite. I'm from Tuisunzang village. My name is Naining Sailo. I belong to Simo itself. My name is Saisamai Khontang. I'm from Kekhonung village. Okay. My name is Hanaikim Guite. I am from Kekhonung. Okay, next. My name is Rubika Nineikhol Guite and I'm from Pasang village. Okay, nice. My name is Hanaikim. I'm from Sumsum village. I am Jongpining Guite from Pasang village. Okay. Next. I am Vaneiching Haokip from Zalenbung. My name is Roslyn Aigam. I'm from Tuphei. I'm Hineiching Haokip of Muslai village. I Hoineichong Kipgen of Bibojang village. I'm Harpining Haokip and I'm from Tisunzang village. Okay. Thank you for your nice introduction. Tua hi NCC hi nahung jao a pat uva hi experience nanei pau ahilou le knowledge nanei pau chu khat pen pen sei thei uve. Keihon NCC kahung jao a pat sa kapa ti sei da ham. Kajildoh u chu ahile, akhatna chu discipline ahin na. Anina chu ahile i mi lah a tindoh a ngam dan na. Chutah le mi toh frank tah na kihou dan ho. Chutah le mi toh ipi ti um a, mi toh ipi kihou ji dan ho jong thil tampi kajildoh uvin ahi. Chutah le knowledge lang ho kiti teng le keiho hi lekha kabol thei beh pouvin ahi. Ahivangin NCC langa kona hi B certificate ho, C certificate ho kimu a le chun service muna abei e ti jeh uva chu keihon jong na thi kahin jao u ahin. Keiho jong khonunga kakinep nau chu ahile service kahin nei thei uva na. NCC a kona ipi bol theina ho, Kichepdal lampang hi henlang, ipi lampang hijongle service ho kahin. Keiho kinepna. Okay. Tua chu, nan sei dan a chu, first pen a chun, discipline jong maintain le kibol thei in, chujongle khonung a dinga future a dinga jong service, military langa na service jong akimu thei e, ti ahin na, NCC. National Cadet Corps ahi. Okay. Tuchun, student ho, NCC student ho a konin, malunggel u, ahilou le khonung geiya phatchomna diu chomcha ahin sei tan. So NCC uniform diu ahi che. Khaki pant. Khaki pant. Khaki pant, khaki shirt. Khaki pant and khaki shirt na. This is shoes na. NCC boot ho ahi. Langa hi. Langa hi amaho stick ho hin chule T-shirt ho hin na, NCC T-shirt. Chule stick ho. Stick ho hi. Chule cap ho na. Cap. Amanchah tam atam hi. A bel. Bel ho hi na. Chi bel. Bel hi. Stick hi ipi aman di dan ham le? Stick hi amaho. Keiho jong hi training hoitah a pe lou lai ji uva na. Kei hethei lou lai. Kipanpi le kihi, kihi. An kichai ding dan u hin na. Oh. Cadet khat khat in abon a. Manchah tong aman diu tina hi chu na. Thal ho khel a chu mas tina hi chu aman diu dan chu. Kei le track pen u na, tua, oh, cha ho ko. Asunga hi tam tam nalai hi amaho manchah hi tam mong mong. Sat lai na so. Session kipatna maicham ahin. Chule chapang ho lhang sunga, school chapang ho seh seh louva, numei chapang koi hijongle, lekha sim bana, ipi ham, amalam ding, atum von na thei dinga NCC kiti unit hi 2020 a chu apply kana bol hitan. Ningkum kum thum kun khat na chu eipeh u le, session kichai kun chat na eipeh u le. Hicheng hi tuchan geiya hi lhandoh louva um ahi. Chi lhandoh na toh hin tin, chule computer hi ahin, computer class hi tukum a pat a pat ding akiti in. Ahinla, computer hi chapang class jouse chu imo hil hil lai le kan kit lou ahin. Certificate course a dinga chu NELIT te toh kihou va, NELIT noiya certificate course chu hi ding ahi. Asang lang ho ti ding ahin na. Aneo ho chu le basic nga mo hil hil thei ahin. Class 7, 8, 9, 10. 8, 9, 10 adi dia. 8, 9, 10 ho chun, 3 months course amin, 6 months course amin, chu chu ajilna thei diu chule. Chapang adang dang chun ahet nom nom chun, hitia chu ahet nom na di, ahet thei na diuva chu computer class chu tukum a hi pat ding kiti ahin. In chiu ta le, phat jouse chu achal chan geiya chu, kin thim chu pan. Na, town form na hi jong le, pi jong le. Kei hin icham cham pa a. Pa Jesu a, pi ha thupi tah sem ho hi kadei behseh pon. Hitia, icham cham ba a, themcha a, Pathen henga lhandoh doh hi kadei jo in. Hijeh chun, kin thim puka in, achaina channa chu phat eilah peh diu tan tin, chiu teng le, ngailut ankong chu nasoh khom u tin. Chuchu tuin ka phat chomcha kimanchah nau. Chuchu ahi. Hijeh chun nahung jeh uvin kipa thu amasapen in lemna thu kahin sei toh kilhonin. Tun, Simul, Boljang Deacon pu in ikipatna thei diuvin taona imanpi uvin tin. Kakipah uve Pakai, nalungsetna neichan uva, kum le lhate ho aban bancha che thei a, Tukum jong, kum 2023 session hihen lang, ahilouleh thil jouse kipat theina dinga school neipan tunia hitabang maicham thilgon ahin neina a, lha thei ding le Pakai aphat te ho mangkhom thei dinga kaum jeh uvin, kakipah uvin namin loupi kathangvah uvin ahi. Program te ho hi lolhing tah a jona eichan diu ngaicha thucheng hetna chu Hingpu ka Pakai deitah Jesu mina kathum u ahi. Amen. Kipa um kasah e, amasapen in. Phat pha eipeh uva, Pau Pathen thangvah in umhen lang. Kahung khangdoh na ahile, ajouva, gam le go thu isei ule, ama kamang met thu kaga sei hin. Ki subject kilhon hih jong le. Ahivanga chu, phattheina chu minister pa khutsea um ahipoi. Phattheina chu van Pathen pa kona bou um ahi. Leilam dola chu jana thei lom a, leiset a leng le lal ho jong Pathen phatsah louva len aumpon. Amaho athu imanpi diu jong aume ti chu Paul in amatah in na, michingpa tah in leng dinmun ahena, Pathen dinmun ahena ana seina jong tampi imu uvin. Tulai main topic u chu education ahipon. Education iti khantousah dem, khonung pi lal ding chate ho iti sem dem ti ho hi min akigel sang pon. Ipi atile, ka business lama, ka inchen lama, phai le ijat kakichohdoh in. Ipi atile, ka inchen ahoijin, ti bou hi mi jousen kigel hin. Ichate ho secondary na kikoi in na. Oh, jon kivetna ta, school o pun kivetna ta, ti lam hi kigel in. Education lampang hi akigel sang behseh pon. Chu jouse hung kon a, asunga mu thei mu mu, aboncha Pakai Pathen ahi bou ti pa hi. Tuni hin agom sop ahi jengin, ithil lamdoh ho ahin, oja ho ding ahin, chule hiche NCC, iti vang na. Uniform. NCC uniform ho jong ahin, kipa um kasah in, ahi chu uniform chungchang khat kan mo sei chop chop jeng ngai tai na, nom mo sa pi ven la. Ka chate koma kasei in, know your uniform. Respect your uniform. Know your stream key, kati. Mihem khat chu uniform a hung kiform teng le, Bible kachoi phat le, ju don a che talou jeng ing kate. Uniform a hung kiform khat chu, ama ahina pa chu ahin podoh ta jeh a chu, uniform chun ipi lam panga uniform ham na. Chuchu napui ding chu. Hia chu, hitabang, chapang kilah theina ding, kitrain theina ding, even sepai hihen la ipi ding hijongle, rule khat noiya, dan khat noiya um theina dinga, hitabang lunggel na neipi ho jong success in Pathen in phattheina boh hen ti kasei nom e. Amen, amen. Hallelujah, Loupi Pathen. Phat jouse semtu le phat jouse hin toltu Pakai nangman. Phat masapen pen na min loupi tah kathangvah e. Amen. Oh, ka sopipa, Pu Henga min. Jina hung konna, phatna hung konna. Gamsung mi. Ka tao nai ta ding, jongle nangman Pakai. Mol ta na mol ni sa ni. Ijakai semtu nang kahin vahchoi un, nang panpi kahin ngaicha uvin ahi. Hijeh chun ka ngaicha nau. Suhbulhit theina din tuni maicham hi sumil in um da hen. Pakai tuni asem cheng hon jong geldoh jing u hen. Keiho hapan vang, keiho chih vang ti ahi hilouvin. Pakai lungsetna kachan u le damtheina kachan jal uva, adehset a thilpha bolna lama hi thase lou hela, lungkhat seh pu thei a lam ajot uva, chate asem uva. Pakai mi hetdoh thei jong hung kisepdoh thei ja. Chule amaho jeng jong kilhehsah le hamhoi thon ahilouvin. Pakai in eiumpi mong mong uve ti hi. Tuna board member ho hin, oja ho hin, chule a school hin buipi pa hin. Kidang tah a Pakai donbutna amu thei kahse uvin. Chumai cha mi hin sumilpi hih ben tin hin ka taovin kahi. Loupina le jana nang nachan jinga, chulai muna jabolna nachan jinga, Pakai jana mun ahi a, phatthei donna maicham kiluidohna mun ahung hi jing theina dingin, tunia hung kitoh jouse chunga le ahung khom jouse ho hin Pakai phatna hi kasimto uva kamu jom theina diuvin lungset tah in hiche maicham sum atam alhom a ve Pathen nahipoi. Lungchang nakouva, lungchang chu nahin tohdoh ahibouve Pa. Mi kimkhat in anei jeh a tampipi ato jong hinante. Meithai nun alungthim pumpi atodoh a, aman tampen ana sanpeh bangin, tunia hiche lai muna ahin todoh hi, atam alhom a velou Pakai Pathen, mihem lungsung ve a Pathen chun, hiche maicham hi, Pakai kapu David kama naseidoh nge bangin, Pakai in alunglhaipi teitei hen ti bang lunglhaipi mai tan tin nalhachan nakhut a kahin pen ahi. Tunia thil kibolna kitong jouse hi, sunlai nisa mujingpa Pathen, ahettoh ana pon jing thei in, tuni kho jong geldoh a um jinga, Pakai phatna ho simto theina khatna hitheina dingin phatthei boh jo tan tia nalhacha in, thangvahna jouse kapeh a, loupina kapeh a, naphattheina ding kangaichatna, hichanga chu thisan lutah in nalhatdoh pau, ka Pakai deitah Jesu Christa min theng pana nakoma katao jo ahi. I tahsa dinga le tui kaneh diu ahita. Nangman nasuhtheng sa hijongle, avel a neisuhthengpi diuvin nang kahung tauvin ahi. Ane jouse, don jouse, sunglai gil a damna nangman neihin peh uva, kimanchah theina nangman. O Pakai, hiche kaneh u le kadon u hi, achaina hilou, apatna jong hi, ache sanga loupi jo a. School nei teni damna napeh, hamphatna napeh a, khovel lam teng, kum lam teng jongle, hiche sanga nangma min loupi kahin phonjal kit theina diuvin phatthei boh in tin, kaneh kon u kadon kon uva, athenglou jousen sutheng a, sunglai gil a nangman nei jouse a dinga damna hin pe diuvin, naphatthei boh ngai mulam a eipanpi diuvin, hatchungnung pen, hallelujah, ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Tuchun, school chapang ho computer class neina ding u, computer ahi chu, janin, maicham akisemin, tuchun kichai in tua hi kikhom dingin, kikhomna kinei diu Open Haokip Diary channel hin ve jouse nabonuvin kajanau salam kahin bol e. I wanna be your soldier.